los Sánchez, para la Chelsea del Mayo Cabral, General Rosario, los parcelitos de Catepec, Lalo, la voz, mi compadre, su esposa, la abuelita, hasta Pontitán, Iscali. Un saludo para Montserrat López. ¿Es mi sobrina? ¿Sí? ¿Sí es ella o no es? ¿Sí? Eso, carajo, hombre. Yo pensaba que no escuchaba canciones de Paulina Rubio, de todo ese género, pero bueno, tenía que salir al primo, ¿no? Que tampoco le gustó la música. Qué bárbaro, ¿eh? Pero bueno, me da gusto ver a mi sobrina ahí. Sigue el pequeño Dani. Un saludo no menos hoy para Cruz Ángel. Un saludo para Adel Esquivel, Laura Simón, la pequeña Chofis y la familia Mata Castilla. Hemos estado aquí desde lo que es 7:30. ¿Sí me dijo? 7:30. ¿Va a haber el programa el domingo? Póngale cuidado, todavía no sabemos si va a haber el programa el domingo. Estamos así en suspenso. Ya después ustedes sabrán por qué. Señoras y señores, sí va a haber transmisión, sí es cierto. Sí va a haber transmisión a partir de las 3 de la tarde con los que me robaron el internet el día domingo. Para Jorge Méndez, hasta Nicolás Romero, la Tercia Loca. Un saludo a la gente del comedor comunitario, la familia Sánchez, Quechos Tiernos, Olvidos, la banda del Bosque, Mocho Sonorámico, mi niño, la Tercia Loca. Recordando al Mocho Sonorámico, a los vagabundos de la rumba, la señora Cande, Titino, Chinita de las Doctores. Cómo olvidar a Lupita de San Antonio, Tomatlán. Mi buen amigo Luisito Tejeda, el Sosa, Gary de Culhuacán, el Chatito. Muchísima gente que hoy estamos guardaditos, calmaditos. Voy a dejar este tema para todos ustedes. La gente que lo quiera grabar lo voy a dejar así sin saludos, Para mi compadre Pedro Valle, de la Impulsora, de parte de Juanito Limaña. DJ Toby de León Jaramillo. ¿Ya te pareces al compa? Cabrón, ¿por qué? ¿Por lo feo? Omarcito Razo, los hijos del tambor. Octavio Laguna, Salmoloya del Río. Un saludo a la gente del Sonido Latino, Arturo Sánchez. Le dejo este tema para usted con todo cariño y un poquito de reflexión, y yo le digo, misión cumplida. ¿Qué sería de mí si no me hubieras alcanzado? ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras perdonado? Tendría un vacío en mi corazón, vagaría sin rumbo y sin dirección. Si no fuera por tu gracia y por tu amor, si no fuera por tu gracia y por tu amor, sería como un pájaro herido que se muere en el suelo. Sería como un ciervo que brama por agua en un desierto. Si no fuera por tu gracia y por tu amor, si no fuera por tu gracia y por tu amor, Jesús. ¿Qué sería de mí si no me hubieras alcanzado? Monse López. ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras perdonado? Sergio Paz. Tendría un vacío en mi corazón, vagaría sin rumbo y sin dirección. Si no fuera por tu gracia y por tu amor, si no fuera por tu gracia y por tu amor, sería como un pájaro herido que se muere en el suelo. Sería como un ciervo que brama por agua en un desierto. Si no fuera por tu gracia y por tu amor,
que vende los transportes Velázquez. Si no fuera por tu gracia y por tu amor, si no fuera por tu gracia y tu perdón, estaríamos perdidos, Señor. Gracias por tu amor y tu misericordia. Ni hablar. Luis Pedrosa, gracias. Si no fuera por ti, por tu gracia y por tu amor, ¿qué sería de mí? Sería como un ciervo que brama por agua en un desierto. Ay, ¿qué sería de mí? Si no fuera por ti, por tu gracia y por tu amor, dímelo, ¿qué sería de mí? Quiero servirte, quiero entregarte todo. Ay, toditico mi corazón. Raúl López, pa'lante. Si no fuera por tu gracia y por tu amor, yeah. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Gracias, Señor Jesús. Lo que papá Dios diga. Muy amables, yo le digo con todo cariño y se lo digo con el corazón en la mano, mil gracias. Misión cumplida.